Waangalizi watukufu wa le daula Tropic FM, basi harumwa mdji wa Mvuni baanda rikaya ho Nkazi, shinu shatoshane harumwa ibambao ya dju, rangu randiso visite usiku wa leo inu, tarehi. Harumwa ze site zahe madji zahe Bambao. Watukufu wandzani, marahaba mendji. Inu shatoshane. Fungwa université. Des cités. Des cités. Ewa, fungwa ye cité. Cité, wandru wako ulala. Wandru wako ulala, wanazioni wako ulala. Apvenge ngarimwambiani ka leo tarehi 17 ya août, waziri wahe environnement, nane directeur wahe environnement, wa visité ze château. Château zinu zontsi pia, ngazifanyiliwao hazi tournée, usoni mwa e waziri wahe environnement nana mwana Manasseh wahe communication ikao, ngori mwa wanadamu ikao ngwashuhulihanao neze hazi. Apvenge ye ngaritso waza ka shinu shatoshane. Shatoshane, ikao ngiso djumwa ze nyumba zahe ze université, yaho wanazioni wa Komori. Yaho e Bambao ya dju inu, irwaliwa haku, haku, haku. Madji. Ikao ze château zinu ngaromba Mwenyezi Mungu zifanye hazi. Zi madji yao harumwa muda mshashi pvanu, ili yadje yanulwa, eka Mungu apvendze. Apvenge bora ngasi pvadzima, na humbushuriyani kheri na salama na amani. Madji yanu yake na upezo, yatsamilwa mo, yanulwa ni wanadamu wendza mo. Apvo ngarishukuriyao. Kawe mahala rilio hadju, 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 hauka ngasi harumwa udjumwa wo mdji wa Mvuni. Kamdandza mwangalie, ndo udjumwa Mvuni ya Bambao. Ngari monisao nye madhwamana ikao, rangu PNUD, wapvondze, wa mridadi, wazee, ikao ngwafanyao ze tournée zaho usiku wa leo inu tarehi 17 ya août. Wa nyumeni, wa mwesa. Bwana waziri, ze waziri wahe environnement et tourisme, waswili directeur wahe environnement, waswili secrétaire général wa ministère, wontsi pia wadje wa visite ezisima za château ikao ngazidungao harumwa e Bambao ya dju. Randzandisa, randzi ukazi ya Bambao hata wakati unu ngasi harumwa ufungwa e cité. Ili mndru yaelewe, des cités. Ikana mba des cités, nde ze nyumba za ulala, université, ngo dju yapvo, she isima ngishe pvanu. Apvenge, ngo pvanu djuma uonesa enamna ikao nisho. Apvenge, wazee wa mdji wa Nkazi, tsa wanu pvanu pia, wadje wahimiliye hafla inu, ze ndjema zinu, zikaya. Hauka ngaridjo ukaya, baishwa monsieur le maire, kati pvontsi dju pvanu, ngarumwa nongozi mtwabibu pvondze. Sha, apvo ngarumwa mawakala walio pvanu pia, wakaike bwana Zaidi Bila. Kao, ngarumwa Mwenyezi Mungu, mshindao, wanu pia, waonesao, ukaya. Amba mwambilwa kama tsi kapanda mlima leo inu ngone yapanda hao. Yawono hema ukaya panda leo. Yapanda. Ewa. Yo furaha wahala. Ah, furaha nlo ni wabona bwakaka na hudja ya hadja. Ewa. Marahaba mendji. Mze watru, ministre wa nyumeni hatsa ya visite mbapvi le daho, ndene secrétaire général, waswili directeur de l'environnement. Uzionoje, baanda hanome wa nyumeni, sha kadjalala, haduwa ne madhwamana kao, haduwa nome wa nyumeni wadjau, wadje washuhudiye ze ndrongoo zinu. Tsinodjua nambe djema na Azali haka utsingu wandru wadjo ufanya hazi. Naam. Kadja kautsaha wandru wadjo hila wase biro wakentsi. Naam. Sha haka utsungu wa mashababi wadjo ufanya hazi. Naam. Yapvo ngarona we alama uka hatsungu wadjo ufanya hazi, weye hazi yahe hesa riwono. Ukaya hatsungu wa mashababi wadjo ufanya hazi. Sha tsi mashababi wadjo hila wakentsi biro. Apvo nge alama ngariwona uka hatsungu wanu. E madji tsanu ngapandao mlima. Ngapandao mlima leo. Marahaba, waangalizi. Marahaba, mze yashukuriya, hukaya kadja porosha madji yapanda mlima, sha leo ngo nisoka yapanda. Ngapandao. Hadhir mwe ministre mnyumeni wahe environnement ne directeur de l'environnement et la mine. Apvo nge inu château yane harumwa e Bambao ya dju. Ngarishukuriao nasi, amfikira me tournée ya leo inu ngendao hata wakati mwindji, ka wadjibu rimoniseni ngao ha ngao, ili mdunge e matangazo yahe le daho la Tropic FM, ngasi ho djumwa ze logement za ze université ya Mvuni. Apvo ngaridjo uzia wakati wasaya ngeridje rimdungeni.